Omwancho omorigereria ase entunda yende, omo-MCA omokoro bw'eward ya Nyamasibi, Wakil Samson Nyagaka, nigo esokirie bono amatuko a bwango iga na koiraneria mbuya mono kobwatekana nobochori bwakoreka ase ecounty ya Nyamira ase eward ya Ekerenyo, eward ya Nyansiongo naboigo eward eria ya Nyamaiya. Eng'ana agoteba ng'a nigo yabete eng'ana y'eng'encho ase okomorusia obosoku Doctor Fred Okengo Matiang'i, eng'ana agoteba nekiorokererio ekiya Ki'okoenekia ng'a omogusii bwerure naboigo ase okomosira Doctor Fred Okengo Matiang'i ase okorwanerera ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Gokwana chingaki echiga omowakili nigo atebire ng'a nabere buya abanto korwa ase ebunge korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba abanto baborigwe banyare gwesokia naboigo kobwatesia Doctor Fred Okengo Matiang'i buna enchera eyemo Y'okomoa okoboko ase obochori. Naboigo ase enkwana yaye nigo ateba, Nigo arorekana komoakera ekoko omowaziri omokoro bwe chisemi Ezekiel Machogu ase okorigia ekerogo ki'oborai bw'ecounty ya Kisii ase obochori bore bosio. A deputy party leader of the Jubilee Party iga akorokwa Fred Doctor Fred Okengo Matiang'i. Ekero are deputy party leader ya Jubilee nare presidential candidate. Naki mogoteba? Amen. Abanto baito Igo nkobaakera mbuya mono especially abanto baito ba Nyamira. Mwasegete omwana ominto akaira twarenge gocha gosekererwa. Osibiri korunka naende obekerwe chianga agende isiko arigie ekerogo intwe intwe ntomotageti aa intwe torari intwe toko tokomorigeria. Eria kabere. Joash okwanera abamomori obo MCA narenge oo naende amachiko aria inche nanyarosete. E omogabane ekero aruete seino baria mochorire igo mokonyora egento ekenene. Naki mogoteba? Na omogabane oyio iga agochia korokwa Doctor Ezekiel Machogu Omba. Abanto, obogambi obokorendwa, obogambi obokogiterwa. Momaete ekegusii eki? Mwesareri abaikoyo batabwate siri, abasigisi noo bare bonsi. Naga rende seito abanyaribari mobwate chikura.